Nicodemo Bai den teksto, bai den Beibel, Evangelio di Juan. Buska e teksto di Nicodemo. Normalmente, ora tin un signo di Hesus, tin un diskurso di Hesus òf un kombersashon, un diálogo di Hesus ku algun hende, pa konfirmá, manera konfirmá loke e signo tabata mustra. Pero di kua ta manera e reakshon ku e pueblo ku e hende tin na e signo ku nan a kaba di eksperenshá òf e tambe esaki ta un forma ku San Juan ta presentá su evangelio, no? E signo i e reakshon òf kon e ta profundisá den loke el a papia kaba. E prólogo ta super importante pasobra e prólogo a bisa nos kaba manera e ruta di komprenshon ku nos mester tin ku hopi palabranan, hopi títulonan ku Hesus a risibí i ku nos ta bai bolbe tende a lo largo di e signonan di Hesus. Te na final di Evangelio nos ta bai sigui tende palabranan ku ta ripití diferente via del Evangelio di Juan. E Despues di e milager, di e promé milager di Hesus na e boda di Cana, nos ta bai wak algun detaye tambe ku ta ripití, algun un signo ku ta ripití tambe den e kombersashon di Nikodemo ku e samaritano. Por ehèmpel, e awa. No sa si bo na ripar'esei. E awa. Hesus a kambia awa pa biña. Nan ta korda kiko biña tabata nifiká pa e hende hudiu? Alegria. Ora e pueblo tabata falta di mester di biña. Pero tambe esei tambe tabata nifiká ku Hesus ta manera dunando un plenitut. I esei tambe loke nos ta bai wak. Hesus den otro evangelionan e ta bisa mi no bin pa kambia of kaba ku e lei sino pa dun'é plenitut en dun'é lo máksimo dun'é e máksimo la sima no la sima. Pero nos ta bai wak kon Hesus ta presenta su doktrina i su doktrina ta kambia kosnan di e hende hudiu. Ta p'esei despues nos ta bai wak algun konfrontashon ku Hesus. For di unda bo outoridat ta bini? Dikon bo ta kambia doktrina ku nos a risibí di Moises? Bo ta mas ku Moises? Bo ta mas ku e patriarkanan? Bo ta mas ku e profetanan? Anto esei ta loke nos ta bai tende. Pasobra si Hesus no ta mas ku otro profetanan, ni mas ku Moises, nos mester a keda ku e lei di Moises. Pero si Hesus ta mas ku Moises, mas ku e profetanan, e ora Hesus tin outoridat pa kambia i transformá tur kos. Ta Hesus mes nos sa ku taba na kuminsamentu den prólogo. Kon e ta kuminsá? Bo nan ta kòrda? Kon ta kuminsá prólogo? Na kuminsamentu kiko? Un hende bisa mi duru bon. Na kuminsamentu e Palabra tabata tei kaba, i e Palabra tabata huntu ku Dios, e Palabra tabata Dios mes. E Palabra tabata Dios mes. Ke men ku Hesus, ku tabata e Palabra, ku ta e Palabra di Dios, el a bin, i dor ku e ta e Palabra, e tin outoridat pasobra e ta e Palabra. I algun diskushonnan despues nan ta bisa, pero e homber ken e homber aki ta? Un di e obhetivonan di Juan, di San Juan Evangelista, ta presenta nos ken Hesus ta. Ya nos a tende hopi titulonan di Hesus. Por ehempel, bisa mi algun di San Juan. Rabí ta un. Lamchi di Dios. Lamchi di Dios. Yu di hende. Kua otro? Mesías. Mesías. Rey di Israel tambe tin, sí. Maestro. Rabí. Bon wardador, bon pastor, maestro. Bueno, esei ta mas bin bin ta un tiki mas despues. Falta un un hopi importante. Hesus di Nazaret. Tambe. Salvador di mundo. Cristo, no, no, no. Tin por ta ta esun mas importante. Mesías. ¿Qué? Casi, sí, tambe, ta bin casi. ¿Qué? Sí? Yu di Dios. Yu di Dios ta mustra nos ku Hesus ta Dios mes. E ta hasi meskos ku Dios. E ta di dos persona di Santísima Trinidat. No lubidá di e título ei, Yu di Dios. E ora kada signo ta mustra nos o ta yuda nos komprondé e ken Hesus ta i dikon e tin outoridat, for di unda su outoridat ta bini. I kua ta su mensahe? Kua ta su doktrina? Esei tambe ta e parti prinsipal di Evangelio di Juan. Ok? Awor, e kombersashon ku Nikodemo ta hopi interesante. Mi no ta bai hasi profundisashon den dje pasobra si no nos nos ta keda hopi, nos ta gasta hopi tempu den dje. Pero tin hopi kos interesante, por ehempel e awa, komo a kaba di bisa, e awa. Kiko Hesus ta bisa ku Nikodemo ku pa e drenta den famia ku e taba e ta kreando, bo mester nase di nobo. Bo ta puntra kon esaki por bin, mi tin ku bolbe drenta den skoshi di mi mama? No, e nasimentu nobo ku mi ta papiando ta un nasimentu ku ta bin no di karni, bosnan ta kòrda esei tambe, no di karni sino di Spiritu Santu. Ta bisa, i kon bo ta hasié? Ku awa i Spiritu Santu. Awa, e ta bolbe a presentá e awa komo un signo ku ta duna un un grasia, i pa medio di e awa ei Hesus ta transformá e persona, ya no e awa den biña, sino ku e ta transformá e persona ei den un yu di Dios. I e ta kuminsá pertenesé, bira parti di e Reino di Dios. Esaki ta e promé bia i e úniko bia ku Hesus i den Evangelio di Juan nos ta tende di Reino di Dios. Nos ta bai tende despues di Reino di mi reino, pero no reino di Dios, di mi reino. En ki momento Hesus ta bisa esei na Evangelio di Juan? Ta te na final, ora e ta papiando ku Pilatos. Pilatos, Hesus di Pilatos, Mi reino no ta di e mundu aki. Si mi reino tabata di e mundu aki, lo mi tin un ehérsito ta bin defendé mi. E palabra Reino di Dios no ta ripití hopi bia den Evangelio di Juan. Den sinóptikonan, Evangelio sinóptikonan, sí, hopi bia nos ta bai tende Reino di Dios. Pero akinan solamente den pida aki. E Nicodemo tabata un maestro. I Nicodemo ta duna Hesus un nomber, un tambe un título. Kon, kon Nicodemo ta yama Hesus? Maestro di Israel. Maestro di Israel. Ta yam'é Rabí o Rabi, Maestro di Israel. Ke men ku e ta rekonosé den Hesus su doktrina. I e ta rekonosé Hesus su doktrina dikon? Mi sa ku bo doktrina ta berdadero pasobra kiko? Tin hende ku no a lesa e kombersashon di Nikodemo. Na kuminsamentu, kiko ta bisa? Wak kiko Nikodemo ta bisa Hesus na kuminsamentu. Un hende no por hasi señalnan milagroso si Dios no ta kuné. Ke men, si bo ta hasi e señalnan ei, e señalnan milagroso ta pasobra Dios ta ku bo. Bo ta maestro, bo doktrina ta bèrdat, mi ke tende di bo. Den ki ora e Nikodemo ta bai papia ku Hesus? Anochi. Tambe esei ta signifikativo por ta dor ku e tata tin un posishon altu den e sosiedat di hudionan, korda ku e ta parti di e Sanedrin. Kon nos sa? Na final tambe di Evangelio tambe Nikodemo lo bolbe aparesé i e ta parti di e Sanedrin, e ta defendé Hesus. E ta purba defendé Hesus. I na final Nikodemo ta esun ku ta yuda duna un lugá di sosiego pa Hesus, pa nan dera Hesus. No? E Ta momentonan di Nicodemo. I Nicodemo ku ta un maestro, e ta rekonosé den Hesus, e ta, Bo ta maestro. Siña mi. Mi ke tende di bo. Anto Hesus ta kuminsá e kombersashon bisando, Bo mester nase di nobo. Esaki ta e kambio ku tambe Hesus ta kuminsá trese den su su pueblo nobo. Ta manera mi a bisa for di kuminsamentu, e pueblo nobo di Dios no ta konformá pa sanger, sino pa Spiritu Santu. Un famia nobo di Dios a ta kuminsá traha. I e palabranan di Hesus di awa i Spiritu ta korda nos di e sakramento di boutismo. Di e sakramento di boutismo pa medio di awa i Spiritu. Kiko mas nos tin den ku Nikodemo? Mi wak pa mi no lubida nada. Algu ku a hala boso atenshon? Algun pregunta ku e kombersashon di Nikodemo? Sí. Den e versíkulo 21, ora pasó den den kuminsamentu, a bisa ku e fariseo ke na Nikodemo a bin e ta ta anochi, no? Anto te na final, 21, e ta bisa, Esun ku ta praktiká bèrdat ta serka di e lus. Ke men atrobe nan ta pone manera kontraste skuridat, lus. Hopi bon, sí. Pa e lus mustra ku e hende aki a aktua di akuerdo ku boluntat di Dios. Hopi bon. Pa Juan, Hesus ta e lus di mundu. Ami ta e lus di mundu. I nos ta bai wak esei un tiki mas despues, ku mas profundidat. Pero hopi bon intenshon, korda ku San Juan ta un homber ku den su evangelio tin hopi signonan, simbolonan ku no mester komprondé. Den e skuridat, Hesus ta e lus. Despues e tin un splikashon tiki mas profundo, ku e hende a preferá biba den oskuridat ku aseptá e testimonio di Hesus. Algun hende ta kere, otronan no ta kere. Yu di Dios, Dios a manda Hesus pa salba mundu, no pa konden'é. Sinembargo, apesar ku Dios a manda Hesus pa salba mundu, e hende a preferá biba den skuridat.